16 éven aluliak számára nem ajánlott. Afi, nennu að segja sögu? Þetta er að fallega sögu. Eða ljóta. Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég er maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Ég tókst loks að safna kjarki til þess að pakka allu dótinu hennar saman. Og það er í þessu kassa. Það er að haldið fram í Engibjörn. Hvað, akkur ertu að spyrja því? Ég hafði að taka tilfinninguna að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Ég hefði Bjössa öskraðan. Ætla að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Ég held að þú sett og harður mig sjálf að Ingimundur. Þegar við elskum einhver af öllu hjarta, þá viljum við gera allt sem Jóka valdi stendur til að særa eftir þá valdi sér. Sjóðum þetta! Hæða! Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?